Kualah ka. Optionally chosen a specific title. Kualah ka. Ah, dah. Kuah. Den kan mandownload aplikasi, aplikasi Home Bank. Di Inggris den saduo. Tu? Ndak tantu kan nan den takan, kuah, kuah file, open a single video file, kuah ka. Tu makonyo ang sekolah tadi belajar bahasa Inggris tu, cabut ang. Kuah, ke aplikasi kuah. U-Dictionary kuah. Nah, aplikasi ado. Iko ko aplikasi untuk mentranslate dari bahasa Indonesia ke bahasa Inggris dan sebaliknya dari bahasa Inggris bisa ke bahasa Indonesia. Ko den contoh lah ciek siko. Misalnya ko, Indonesia misalnya, ambek terus ke bahasa Indonesia, terima kasih. Cari bahasa Inggris. Ah, keluar sekali. Thanks, thanks you. Apalah. Ah, bahasa Inggris ang leh. Ah, baliak ko. Ah, bahasa Inggris nan kang ketek siko bisa pakai. Oh, so, ko ba mode kuah. Kalau ah, mode tu bisa fotoan. Ambiak kamera ko. Ah, fotoan san. Maiko. Ya. Nampak nah. Ah, foto kan? Ah, kecil ko. Di crop namo. Oh, ma nan diambiak san? Ma nan ka diambiak san? Lah, terjemahkan. Pemilihan sumber artinya. Oh. Nah, itu ah. Jadi untuk kawan-kawan yang mengalami masalah yang sama seperti Godok, bisa langsung download U-Dictionary. Bisa di App Store ataupun di Play Store. Untuk link download bisa kawan-kawan cek di kolom deskripsi di bawah. Gampang. Oh, anjak lah, Dok. Den sona kalau iko gadang dama ya. Ha? Sapele dah sona anjak ya. Dia anjak lah, lah. Wah. Anjak lah. Ya, tapi kaki dia agak kanai. Anjak salah. Yo kok kanai kaki ang manganjak dan manjak dama. Yo buliah bisa. Tu mintak tolong lah manjak dama tu. Den tiok ka maitam abiak den ka maagia jambang. Tu manyario den namo nak manjak maambiak dama namo. Den mun ndak kanai sen kaki den ndak den bawa kamari den ka. Iko licin adok sakadang iko dama mah bisa payah manjak mah. Indak mah payah, cubolah lu. Pakai jo parasaan. Bang. Nah, Bang, siko lah. Ambiak dama Godok ah. Ambiak dama den. Dama abang tu ah. Ko rumah den ko ah. Ma dama, Dok? Lah salah ambiak bang ah. Mano dama den ni kena lah? Itu rumah bang ko rumah den. Ha, duo bacabang batang, Bang. Bang. Yo kan dak ado nak ambiak dama, ko lah ka ambiak dama Godok ah. Alah. Ndak, ndak, ndak itu ke, Bang. Tu ah. Tu ah, leh. Iyo, bako den pai rumah den dulu, Bang. Masalah dama sapele ko nyang baok lah urang ka rumah. Iyo kan ndak jadi urang maambiak. Eh, iyo, bako buko puaso rumah den ko, Bang, rami-rami. Hah? Ah? Buko puaso. Hah? Buko puaso ko, Bang, rumah den ko. Buko puaso dak? Hah? Buko puaso. Hah? Buko puaso, Bang. Buko puaso. Iyo, buko puaso, rami-rami ko. Ah, cara dah. Hah? Ah, cara dah. Ndak, sekedar buko puaso aja, Bang. Baik. Lain ndak gratis. Gratis. Di ma rumah? Iyo. Rumah. Iyo. Eh, ado samba. Banyak cukup sudah, Bang. Ada deh. Ikan bakar. Ikan goreng. Ah. Pokok ikan-ikan lah banyak lah, Bang. Banyak jenisnyo. Nan dagiang-dagiang tu. Dagiang? Iyo. Sampai jawi. Eh? Alah, pokok banyak lah. Acara kini ga? Iyo. Ndaknyo sekedar buko bersamo, sekedar syukuran atas bulan suci Ramadan. Oh, tu. Parabuang ado? Parabuang. Lain lah, cukup duo, Bang. Den kok dapek kolak duo iko nah. Kolak pisang duo. Hah? Kolak pisang jo ubi duo nah. Aduh. Ah, es campur duo nah. Aduh. Alah, pai lah. Banyak lah, Bang. Kini pai. Hah? Kini pai. Indak, ka sanjo ko. Ayolah. Lah, sampai, Bang. Deh. Bapo yo, Dok? Iyolah. Ndak mau ko samo lai. Lah. Ndak ado jadwal ceramah taun kini. Lah kan ndak tasingguang warga dah, Pak. Dari Jambi ndak masuak, Padang Sidempuan ndak masuak, Sawah Suduik ndak masuak, Salayo panuah biso nah. Ndak ado maimbau awak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Dio, Ustaz. Si Dio, ya, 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 ya. Yang mangaji di surau Pak Ustaz dulu, ya? Ah, iyo tu, Ustaz. Lai mangaji-ngaji juo? Di rumah lai, Ustaz. Ah, itu je bantuak tu, jan putuih-putuih mangaji. Indak, Ustaz. Bapak mancaliak-caliak jadwal, Pak. Ah, bilo? Ah, ni iko, Ustaz, ah. Bah? Kan bulan, kan wak ka lah bulan puaso, Ustaz. Iyo, bulan puaso kini, ya. Jadi? Kan ari partamo puaso ni, Ustaz. Iyo. Tu wak ka maadaan buko basamo, Ustaz, nah. Ha, ha. Bilo rencana? Lai beko jadwal Pak nan lai kosong ciek nyo. Ha, pas nah, Ustaz, iyo beko, Ustaz. Ha, itulah lah, pucuak dicinto lah ulah tanah makan apo mah. Nah. Lai beko, iyo lai beko ka? Lai, Ustaz. Datang sa Ustaz gak pukua 3.30 mak ko. Ha. Lai ndak capek bana, Pak. Ini rumah di ma? Lai pek biaso, Ustaz. Lai, oh, di bawah batang waringin, ya? Iyo. Jadi, pas bana Dio datang kini ko. Oh, pas nah, Ustaz. Iyo, sabab ciek ko manyalek, ciek lai kosong jadwal lah. Ha, pas bana artinyo. Jadi, pas Dio datang kini ko, talambek se Dio saketek tu, kok bisuak, kok, ndak ado. Ndak ado lai. Nah, itu. Pas bana, Ustaz? Pas. Alhamdulillah. Beko, ya? Beko, Ustaz. Wak tunggu rumah, Ustaz, ah? Ah, iyo, tunggu rumah, Ustaz. Ah, biasonyo bajapuik Ustaz kamari, kok tunggu rumah sajo? Wak ado onda, Ustaz. Ah, bialah, kok Ustaz datang sajo. Ah, ado. Ah, gitu. Lengkap rumah, Ustaz? Alhamdulillah. Jadi, lah cukuik juo jadwal Pak Ustaz siang kini ko. Ah, subuah lah panuah tu. Wah, tarawih lah panuah. Ah, beko untuak buko basamo beko, ya? Ah, iyo, Ustaz. Ah, lah panuah pulo. Oh, lah panuah lah, Ustaz. Ah, lah panuah. Bujur lah beko ko samo ko. Iyolah, lah baa tadi, ya. Jan lupo ko nak, Ustaz. Insya Allah. Lah wak pai, Ustaz. Jadi, jadi. Assalamualaikum. Salam. Lai masuak jo jadwal ciek. Ah, aku badak satu. Ah, kaia lah buek al deh. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, tapi aku tu tibo Ustaz lah. Ambo ka ma pai ceramah, ka ma pai maagiah tausiah. Yo, disiplin tu yo paralu. Kalau ndak, ndak dipakai urang awak lah. Libak urang caliak awak. Ustaz lah tu ndak disiplin. Ha. Ha, iyo, Ustaz. Cuma kalau 3.30 tu, yo 3.30. Oh, 3.30 Ustaz tibo. Ha. Ndak ado lewat. Tapi 3.30 sudah tadi. Ha, iyo, Ustaz. Ha. Ndak ado lewat kurang dah, Ustaz. Wah, bangi urang ka awak. Berang urang ka awak. Rancak taman yo, iko siko. Iyo, Ustaz. Ko lah awak sadio nah untuak ceramah Ustaz tu lah. Eh, di siko ceramah beko? Iyo. Oh, iyo, iyo. Cak iyo. Minggu lalu biak lah. Ya, syukurlah, syukurlah. Itu namanya memuliakan tamu. Ah, iyo tu, Ustaz. Anak-anak lai sehat-sehat di rumah, lai? Yo, alun ni, Ustaz. Oh, alun bakeluarga lai? Alun, Ustaz. Ah, artinyo apo, kaya muda namo lah. Ah, iyo. Ni Ustaz jua siko ni. Ah, bansua-bansua sajo jalan kaki deh. Oh, jalan kaki, Ustaz? Ya, ya, jam 2 tadi lah bansua kamari. Oh, lah bansua. Jadi, apo, ojek tak ado. Oto ndak nambang lagi bulan puaso, ah. Iyo, Ustaz. Ni lenu lah, Ustaz. Iyo, wak lah biaso jalan-jalan jauah tu, itu lah biaso. Oh, lah biaso, Ustaz. Padang Bukittinggi dulu. Bajalan, Ustaz? Eh, jangan ngecek, jangan ngecek. Ui, usaha, Ustaz, eh. Dulu Fakfak, apo? Ka Fakfak ni? Iyo, Fakfak dakek tu, dakek RT, RT dakek tu, dakek Fakfak. Oh, dakek situ. Ka situ jo pesawat, kapal tabang. Yo, kok jalan Ustaz ka Fakfak ni tu, baranang ka lauik. Ah, lai ka dicubo lu, berang amah. Oh, ndak buliah dah. Ah, lai mamah ndak buliah. Ah, ndak buliah tu, Ustaz. Iyo. Ustaz, nah. Ba? Wak ka rumah tu, Ustaz. Wak siap sadio Ustaz. Oh, disiapkan dulu. Iyo. Ah, itu. Latihan, latihan lah, Ustaz, lu. Ko jan sampai bateh-teh yo, Ustaz, ceramah ko. Ah, jadi. Ah, wak pai, Ustaz. Jadi. Nyo Nyo suruah lo latihan. Tapi bialah, ndak apa. Kalau dipikia, yo paralu juo latihan mah. Yo lah lamo indak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan Ramadan adalah bulan puasa. Bagi orang yang tidak mengerti dengan puasa bulan Ramadan, apa yang akan dikerjakannya di bulan suci Ramadan itu? Orang mau berzakat tidak mengerti zakat, orang mau berinfak tidak mengerti berinfak, orang mau berbuka puasa, tata cara berbuka puasa tidak mengerti. Orang mau masuk Islam tetapi tidak kenal dengan Islam. Segala sesuatunya perlu diilmui. Apapun itu, apapun bidangnya, apapun profesinya, semuanya itu harus ada ilmunya. Ilmu baru amal. Jangan amal dulu tidak ada ilmu. Itu namanya semut belatung. Hadirin yang berbahagia, al-ilmu bila amalin kasyajari bila samar. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Alah santiang namo nah. Betul, beko ndak panjang-panjang lo, bro. Yang panjang nak ko baka, dibak lah urang. Kiro bantuak itu ko lah. Waalaikumsalam. Eh, Pak Ustaz mah. Si Rio, ya? Iyo, Ustaz. Salam si Rio, ya, ya. Ngundang ado siapo? Dek Rio? Iyo, untuak santapan rohani. Santapan? Santapan rohani. Bukanlah biaso jo, pai-pai ka musola. Iyo, iyo, iyo. Oh, lain ceramah berarti Ustaz, ya? Lain. Tapi sejak bulan puaso ko ndak ado nampak Ustaz di masajik tarawih. Di masajik ma? Masajik ma, Rio? Masjid Al-Ikhlas. Ya. Ha, ambo di Jannatun Naim. Hah? Jannatun Naim, Mak. Dan Jannatun Naim patang. Nak duo, Pak. Jannatun Naim ko duo, masajik musola. Yang masajik. Ha, ambo yang musolanyo, yang di balakang tu. Dakek tapi karambia. Dakek rumah si Nuah. Si Nuah Bangudin. Si musola tu kan punyo etek awak. Caknyo patang Ustaz Yusuf nan. Ha. Musola Ustaz Yusuf nan ma? Ustaz Yusuf, Ustaz Yusuf yang di Simpang Ampek tu. Ha, iyo. Sanamo lah, nyo nan di ateh, Ustaz Yusuf nan di ateh. Dakek Sawaliak. Berarti lah banyak kesibukan, eh? Kalau bulan puaso ko panuah. Eh, sibuk, Bang, ah? Ha? Iyo. Jak tadi ibo, Bang? Baru tu. Eh, baru. Baru tu. Oh, ndak ado apo hidang lai, ko lah satangah jam lai tingga. Ndak, oh, hidangan. Iyo, buku, buku. Ma apo lah sagalo macam, iko ndak ado nampak salah dah. Iyo. Gulai ayam tu ayam kandang, Bang. Oh, ikan bakar tu, tuluak nila. Kok ikan gulai ko dok jumpo, Bang. Kolak pisang tu pisang nan duo patang, Bang. Aleh. Garunduang tu, Bang, ah. Tu, iyo lah tahu den tu, tu apo sagalo macam. Nan hidangan mah. Iyo, hidangan tu wak-wak lo. Alun ado babuek lai. Ba, ado ka babuek, Bang. Tapi sorang siko, eh. Deh. Lah, karajo lah, Bang. Urang minta tu, ah. Lah, lah. Ndak kasian. Ndak mimpi. Eh, dak tu, Bang. Wah, waktu lah nak habis dah, Bang. Tu? Jangan ceramah lah. Yuk, yuk. Iko baco lu. Ndak, warangan ceramah lu, Bang. Ku tangguang. Waktu nak habis lah. Nah, naik lah, Bang. Latiah bana tu. Baa, dio ko, persiapan awak? Oh, ceramah, Pak, danga ceramah, Pak. Oh, ceramah dulu. Iyo. Beko ceramah baru di, Iyo, di dang, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga Dio nan samo-samo kito muliakan, Rio, Rido, nan lah tibo, ya. Pado bulan puaso ko, kito harus bersabar dalam segala sesuatu. Contoh dalam persiapan babuko, ya. Walaupun hidangan alun siap, awak sabar, awak. Oh, ikan lun ado, masih dalam tabek. Pisang masih di batangnyo, itiak masih dalam kandangnyo. Kesabaran awak di dalam babuko tu paralu. Jadi, puaso tu malatih diri awak untuk basabar. Untuk sabar, Pak. Dalam sagalo hal. Sabab as-saum junnah. Puaso tu benteng. Mambentengi sagalo macam nan buruak nan ka masuak ka dalam diri awak. Sabar awak dalam sagalo hal pun. Ah, masuak ka tu namo. Ah, iyo, Ustaz. Ah, iyo, babuko dulu nak. Ah, aia putiah nak, Ustaz. Aia putiah dulu. Iyo, Ustaz. Aia putiah lah. Ah, ndak baa aia putiah. Iyo, manunggu Ustaz agak sabanta, Ustaz. Baa tu? Kurang masak, Ustaz. Hah? Kurang masak, Ustaz. Masak? Iyo, Ustaz. Ungku rumah nan ungku tamu rumah. Iyo, manggalang baok urang ungku rumah, masalah tamu ko sapiliang baok lah. Baok lah rumah. Kami sasang liyo. Hah? Buku pasu aku mah maneng ko. Buku pasu? Iyo. Buku pasu lah. Hah? Soalnyo ko Pak Ustaz ko masalah macam jadwal pakai mana gini. Iyo, iyo. Iyo, iyo, itu, itu. Oh, pas nak, Ustaz? Iyo, sabab ciek ko manyalek, ciek lai kosong jadwal lah. Ah, pas bana artinyo. Itu banyak. Bocor Bang Ahmed. Ulang, lek. Iyo, nak bocor gitu. Itu ada kamera, kamera. Jadi, Assalamualaikum warahmatullah. Lai tagak langsung, eh. Serius, ya? Iyo. Nyo undang lah dek si Dio, Mak. Iyo, untuk pencerahan. Hah? Santapan rohani. Talok dah jadi. Pencerahan, eh. Ulang baliak. Santapan? Rohani, ya. Santapan dah itu ah. Ustaz Yusuf yang di Lempang Ampek tu. Iyo. Sanamo lah. Ni nan dateh, Ustaz Yusuf nan dateh. Kek sawaliak. Berarti lah banyak kesibukan, eh. Kalau bulan puaso ko panuah. Ambo main ekspresi tu. Yo. Mangka lah. Dia cari tahu ya, sapo lah. Iyo, iyo. Itu ekspresi main situ. Dulu lah, awak tagalak. Dek makan ni masak sebentar, wah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kalau lawak tu ndak tahan, wak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, samo kito hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kita kepada Allah. Dan salawat kepada Nabi Muhammad. Saketek sajo ya. Dan bersalawat kita kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alai. Ini lebih lah. Aduh, habis. Assalamualaikum. Ya, cak itu, Mak. Cak itu, Mak. Cak itu. Cak itu. Cak agak gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan rumah, nan kito hormati. Ya, ada. Aduh, aia putiah se dulu jadi yo, ndak, Bang? Ah, lai doh, Ustaz. Eh, Bang, Ustaz, Ustaz, tunggu, Ustaz, kat sana, Ustaz. Bamasak dulu. Iyo, Ustaz. Cak dari dia, ukuran anak, biar lama ukuran-ukuran. Ah, bisa, ya. Bye, bye, dia.